Gadaíocht ar an Traein. Pictiúr a héan. I pictiúr a héan feicimid drafúracha, móra agus lísa ag an stáisiún Traenach i Mbaile Átha Cliath. Tá Traein amháin ag dul dro Corcaigh agus tá Traein eile ag dul dro na Gaillimhe. Tá móra agus lísa ag dul go Gaillimh den deir seachtaine. Bágan na dismóthóirí sláán lo agus gcuireann siad ortha. Feicigh siad de chéile arís ar an luan. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó tá móra agus lísa ina suí ar an Traein. Tá móra ag léamh leabhar agus tá lísa ag úsáid a ríomhre. Tá siad ag córáil ina chéile ag an am céine. Sa chuine, feictear fearr ina chola. Tá sé ag caitheamh spéaclaí gréine. Pictiúr a trí. Tar éis cúpla nóiméad, titan lísa ina chola. Mar sin, níl si ag fara ar a sporán atá fágtha go neamhchúiseach ar an mórd. Go ciúin agus go discréadach, gcuideann an fearr leis na spéaclaí gréine an sporán in annis do na cailíní. Pictiúr a ceathair. Nuair a dhús síonn na cailíní, tá an gadaí imethe. Feiceann siad go bhfuil an sporán ar iarraig. Tá úna agus agla ar lísa. Tá rudaí luachmhara aici ann. Déanann móra iarracht teacht ar an sporán. Mullann siad a lísa féchant timpeall na Traenach sa chás gur hit sé in áit éigean. Pictiúr a 5. Nuair a léir nach bhfuil an sporán in éon áit, ritheann na cailíní chuig an gigire chun tuairisc a dhéanamh ar an robáil. Írenn an cigire ar na cailíní cur síos a dhéanamh ar an bhfear a bhí ina thí in Acaló agus ar an sporán chomh. Cuireann an cigire gléach ar an gigire eile atá ag an stáisiún Traenach in Naillimh. Deir sé leis a chintú go bhfuil gardaí ag fanaachta ag an stáisiún nuair a thriseann an Traein Gaillimh, agus déanann sé cur síos ar an nadaí ionas go méidís in ann é a aithint. Pictiúr a 6. Sa pictiúr deireanach, sriseann an Traein stáisiún na Gaillimhe agus beireann na gardaí ar an nadaí lom láthreach. Aimsíonn siad an sporán ina heileamhaige agus tugann garda amháin de lísa é. Gabhann lísa míle buchas leis an narda. Tá an tá dearg le go raibh siad in ann tacht ar an nadaí agus ar an sporán. Gan dabht, beidh sé níos cuairmí an chéad uair eile. Ceistena. Cén tro ina bhfuil na cailíní ag dul sa chéad pictiúr. Cad atá ar siúl ag na cailíní i pictiúr a dó. Cé a rug ar an nadaí sa pictiúr deireanach.